bakomeze bagende naho mutabona inzira, imbere hari inyanja, inyuma hari Farawo, ariko Imana iti komeza mugende, komeza mugende, reka kuraba abantu baguca intege, abantu barakwihebuza, abantu barakuvuga, abantu nabaguhamba mu cyobo, ariko Imana ishoboye kugutabara, ariko Imana ishoboye kugutabara. Utinye mwana wanje, icyo navuganye nawe nzogisohoza. Utinye mwana wanje, icyo navuganye nawe nzogisohoza. Nutinye mwana wanje, icyo navuganye nawe nzogisohoza. Utinye mwana wanje, icyo navuganye nawe nzogisohoza. Utinye mwana wanje, icyo navuganye nawe nzogisohoza. Kuko wabaye igiciro kinini mu nyungu zanje, nanjye ndabana nawe teka. Kuko wabaye igiciro kinini mu nyungu zanje, nanjye ndabana nawe teka. Kuko wabaye igiciro kinini.
kuza bariteguye kuza ejo kandi no kuguma baza baravyiteguriye. Rero mwungere wacu reka tubahe ikaze, turi hano kugira ngo mudushikirize ico umwami yabageze kutubwira cose. Kazi hariho n'abakozi b'Imana baza kubakira, namwe murakirana. Kaze mukozi w'Imana. Amashuri muraza kwibonera ukugira neza kw'Imana.
yanditswe mu byakozwe n'intumwa igice c'icumi ku murongo wa 33 kandi no kuri turiteze kwakira igihe Imana yabishima yuko twoza hano Gitega twashitse ntabwo twicaye twaragendageza twasanze Gitega hari urukundo hariho abarongozi beza bakunda abo barongoye kandi usanga ahantu udafise ikibi muri wewe uridegenza ugabo dusanga kandi hariho n'abanyakibi kandi baboshwe abagaragara n'abatagaragara twaragerageje gusenga twongera turatembera turitegereza mu kibano cyangwa aho duca turabona yuko hariho abantu bari muri iki gisagara ariko baboshwe nabigereranije n'amajambo yanditse mu gitabo cya kabiri c'abami igice c'19 cya kabiri c'abantu igice cya kabiri uhereye ku 19 Bibiri ivuga ngo twigire ngo ngwino aba ari wewe ukontorora ahantu ngwino ubane natwe uvugane natwe ndazi ko hari abantu babigora gusenga naho byoba bavyifuza ibyo gusaba Imana birahari bwo birabagora ariko muri turya dukeyuzi vuga Imana ibwira ati Mana naje ndafise ingorane ni wewe Mwami mpaye kaze basi tumubwira ati babarira basi n'iryo jambo ryonyine tumureka kwisaba ibindi wisabe itubabarire basi ndazi ko turi mw'isi y'ingorane ariko n'ibindi urabisaba twibuke Imana rero mu mwanya muto cyane Mana nyagora ku ngoma se w'umwami wacu Yesu Kristo wewe waremye ijuru n'isi dusubiye kugushimira ko dutewe iteka kubana nawe hano turaguhaye ikaze n'iki kibanza turaguhaye ikaze mubane natwe tugushimira ingene wabanye natwe mu rugendo twarabishyize hano turi bazima tugushimira ingene wabanye n'abanyagitega tukabasanga ari bazima tugushimira ingene dutekereje n'iki kibanza Mwami n'uwamye icubahiro turaguhamagaye umwe wese uramuzi kandi uzi icara ryiwe n'ivasi ryiwe ivyo umuntu wese akugomba kuba urabizi none ndaguhaye ikaze Mana kugira ngo utumere neza ubugombe bwawe bwane natwe turaguhaye ikaze ngo abacire mu mitima nuko tuvyumvise baruhuke turaguhaye ikaze ngo abateka shinge na rugero ubahe kururanirwa turaguhaye ikaze ngo abagwayi bakire turaguhaye ikaze uruhura imitima yacu turaguhaye ikaze nk'Imana yasizeho iyi ntara nziza ya Gitega turaguhaye ikaze ngo wakomeye iminsi y'ukubaho turazi ko shitani atatunezererwa na buhoro ariko turi kumwe nawe turanesha turi kumwe nawe turatsinda turi kumwe nawe tuvuga neza turi kumwe nawe Mana turonka amahoro turi kumwe nawe turaroranirwa turi kumwe nawe haleluya twumva umunezero turaguhaye ikaze nta wundi dukeneye hano turagomba ubane natwe imitima yacu urayizi umugendere ndasaba Imana ngo mwibuke ndasaba Imana ngo mubere inyishu y'ikibazo ndasaba Imana ngo muruhure abantu mwese hano turarushe turuhijwe n'uburyo bwose ariko wowe umuti ariko wowe inyishu umuntu wese yazana ikibazo hano umugendere abona Imana umugendere aroranirwe umugendere aguha amahoro umukiza indwara ku buryo bwose abashonje abatagira akazi abafise ibibazo bitandukanye Mana tuguhaye ikaze porogaramu yose tuyisize mu biganza byawe twari twagusenga igihe twashika hano ariko tunejejwe no gusubira kukwibuka haleluya kugira ngo tugire neza shima Yesu twiteze rero kugiye kudutabara urakoze Mana icyubahiro ni icyawe amashimwe ni ayawe tugukoreye amashyi n'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Twongere amashima Yesu kubwiwe twongere amashima Yesu ko
tubane nawe hano tusabe n'Imana data wa twese muhonde umugisha amahoro umunezero kururanirwa kugubwa neza Imana ishimeka hano rero turi mu ntara yiwe bagomba tumusabe ajyaguruke abanza ashike hano atwakire mu ntara yiwe turi kumwe kuri uno munsi mwiza nibaza ko ari umunsi wa mbere mwiza bwahanye Gitega mu ishingiro rya Gitega tukibuka Imana ko byakunze no kugira ikaze cyane abavuye kure duhereye mu bahango ishingiro n'abakorana ika mwese abasanga ikaze twongera dushimira Imana yuko yatugiriye neza ninyama mwere nagomba kandi kubanza kubashimira ubutumire mwahaye ko murazi ko shingiro kugira ngo dukorere mu ntara ibanza gusana ubushi mu ntwaro hanyuma tukabanza tukagendereza tukiga tukanabaza burya tunabaza n'ishingiro ryavukiye mbega ishingiro rihagaze gutaniye hanyuma twumvise ari neza tugatanga ikaze turabaha ikaze turagenda kuzakorera mu ntara ya Gitega kandi twizeye ko tutazotetereza turabyizeye cyane mu mboneza y'ibikorwa by'amashuri y'Imana ubwiza buva hejuru bukaca bukwira hose je no mwumvira bose amahirwe yo kumenya batari bake muri mwebwe mutaramenya kandi ndetse turatanguye kumenya atarambona kuko twarose akanya kuganira arambara ingene yamenye mugabo atarambona mu maso hanyuma ni byiza cyane kandi ni umugenzi ukundwa cyane ndazi ko namwe mukunda cyane umukomere amashyi menshi tubifurije rero kuzoranirwa mu bikorwa na cyane cyane kuzoba akarorero kuko amashanyarazi ari menshi hariyo ayashikana abantu kwiyemeza Imana kuyikunda no kuyikorera ndetse bagatabara mugabo hariho nayo twabonye aza afise izindi ntumbero sibyo baba aza afise izindi ntumbero zitari nziza yahandi usanga bamwe babona indongoza bakagira ati ese icyo aje kwiga kibanza ciwe bigaca bituma rero batangura kujyana abantu bagaterana amabuye bari baje gutaza Imana urumva kubahuka utera ibuye mugenzi wawe muri mugoro y'Imana kandi cyangwa byashitse ndazi ko mubizi ibyo nabyo tubitungije ishingiro tuzi kandi twifuza yuko dufasha kurema ubwami bw'Imana bwahaye intara yacu none rero twizeye ko bizogenda neza kandi turashima n'ingene mwitanga barizi cyane mwongere namoze mwasabye igihugu gasabye indongozi akamara umwanya muremure isonzesheje abizi kandi bikamera neza naje gaza kamaze gushiki ndabifuriza ibikorwa byiza turaguma
bazokumamaza ahubwo tuje kugufasha gushira ku murongo abari barakugoye. Miss Mikeli na wewe uzonezerwa cyane nzoga twakira umuntu w'umumaro. Nuko rero tubandanye kuko dufise ibikorwa byinshi twagomba twakira abashyitsi bakurikira. Mbere yuko twakira abashyitsi dukorere Imana. Asante Yesu. Dukorere Imana.
y'amasengesho. Kuwa Mungu wese narigishije abantu bakwiye gusengerwa. Twarashoboye kuvuga ko hariho benshi bakwiye gusengerwa cyane, batatu urorero bubiri. Ku wa mbere akwiye gusengerwa cyane navuze abantu babiri. Umukozi w'Imana ahura n'ingorane nyinshi kuko misiyo afise niyo kwirukana abadayimoni bari mu bantu. Abo badayimoni niyo bavuye mu bantu rero baca bagorera umukozi w'Imana. Niyo mpamvu akwiye kugirane gusengerwa. Narongeye ndavuga ngo ubundi akwiye gusengerwa cyane. Nimba uri Umurundi ukabura Umurundi ukavuka ku banyamahanga ukagomba kubyara ugaheka ukubaka ukaba mu nzu ukaruranirwa ukarya ugasora ukadandaza ugashyira amafaranga ku makonti, navuze ngo dusengere umukuru w'igihugu. Navuze ngo dusengere umukuru w'igihugu kuko aya mahoro yose mubona kuba twaje n'imodoka tukaza twaba turiko turiginagura hano tuyakesha Uwimana yadusize imbere umukuru w'igihugu. Ababaniwe rero tuca turoranirwa, ageragejwe ni twebwe tuca turigora. Nicyo gituma mu buzima mu misi yawe y'ubaho kose naririye kumusengera cyane, kumusengera kuko yikoreye twebwe twese, yikoreye igihugu cyose, nawe we na jewe n'abandi bazovuka. Nicyo gituma dusabwa kumusengera, ni ukuvuga ngo hari ibintu byibagira, ariko nabo bamusaba ibintu bitatu tutapfa kubirangira mu buzima: gusengera umukuru w'igihugu, gusengera umukozi w'Imana no gusengera ubuzima bwawe. Ariko umukuru w'igihugu nababwiye ko twatanze akararo gato naho ndabivuze uko kubera twifuza kumusengera umubabo wacu ku matari hano. Kwa Mungu twariko turatanga urorero ko umuntu aboshwe n'abantu n'abadayimoni nk'abatanu cyane icumi. Urabwiye rero abadayimoni 10 bishobora gukura mu muntu, abo nimba yari ingororwa, nimba yari umusambanyi, nimba yari umurozi, abo badayimoni bamukoramo bose, maze nkamusengera agakira akaba amahoro. Abo badayimoni barababara cyane kubera uwo muntu tumukuye mu maboko yabo. Noneho baza ko baca bababarirane, baca bagirisha ububikane. Umukozi w'Imana cyangwa n'ikibazo gikomeye, nicyo gituma kuri gusengerwa rero. Nimba jewe no kuba abadayimoni bangana uku mu bantu bangana uku, umukuru w'igihugu na wene mu gihe ariko ararongora atwara ahura n'ibibazo byinshi, n'ibibazo byinshi dusaba ko tumushyira mu maboko, ntabwo ari we akora ahubwo agira iyerekwa ryo kutugirira neza. Yesu nashimwe cyane. Agira iyerekwa kuko bigerageye ko hatari iyerekwa abantu barahorera, abantu bagenda nabi. Rero iyo tumusengeye Imana iramuhishurira, Imana iramurinda, Imana iramuzigama, Imana iramuha iyerekwa ry'iterambere, tugaca turobanirwa, akazana imigambi myiza, bikaba ibintu byiza cyane. Ni ukuvuga Bibiliya mwibuke ko bivuga ngo icyazanye Satani ni ukwica no guhonya no gusambura no gutikiza. Iyo rero tudashoboye gusenga, badayimoni bica n'abatikiza n'abahonya baca bafata ijambo. Ariko iyo dusenze abo badayimoni baratsindwa, maze ubutegetsi bukaja habona, bukagaragara, bukanesha, ibendera ry'intsinzi rikaja hejuru, hari igikorwa cy'Imana kikaca kigenda neza. Nicyo gituma dukeneye amasengesho. Ubu rero twagomba duce mu mwanya dusome ijambo ry'Imana nk'uko biri, ariko nk'uko nyine twabivuze nagomba nabasabe mu byamuruke mu kanya gato dusengere rero wa wundi nyine twavuzanya kubaha umukuru w'igihugu, tuce tubandanya ko n'umurongoye intara na wene abantu atwara benshi cyane arahanzwe, ariko Imana imushyigikire mu izina rya Yesu, imushoboze kugira ngo imuhe kurobanirwa. Nicyo gituma nifuza ko twagomba kubikora amata, kandi n'abasore mwese mu byubahiro byanyu tubanze dusenge uburongozi nk'uko bisanzwe biri. Duhejeje duce dufata umwanya dusengere umwubaho wacu twakiriye hano hantu kugira ngo Imana
mushoboze imuhe kuranirwa mu ntara imuhe kunesha gutsinda kugubwa neza atari Imana nta muntu yoshobora ikintu cy'uburongozi n'ikintu kigoye twebwe turabizi byaba bituhanga kandi turongoye abantu bake barongowe n'ijambo ry'Imana bo barongora abasenga abadasenga abemera Imana abatemera Imana urumva ni makene y'amasengesho reka dufate umwanya dutare ikiganza umuntu wese ari hano twirinda Imana dushyira amaboko hejuru dusengera umukuru w'igihugu duhejeje duca tubaganya n'urongoye iyi ntara. Mana nyaguhora ku ngoma se umwami wacu Yesu Kristo izina risumba yandi mazina yose ishengero ryo kwihangana no kuruhukira muri Yesu turafukamye imbere yawe mw'iyi ntara ya Gitega twibutse yuko nimba turi hano turiko turasenga twatewe iteka nawe Mana nicyo gituma tunugije ibiganza dusengera mu mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi turamusengere kugira ngo aguke neza turamusengere aroranirwe turamusengere umuhe kunesha umuhe kuroranirwa umuhe kuramba umuhe ubwenge kuruka buva mu ijuru kugira ngo ashobore kutuganza neza turamusengere nami umuzigame amaza n'amaza umuhire kwa Imana turamusengere umugwanire intambara z'amadayimoni mu buryo bwose turabikosa kandi atanezerwa n'ibyiza iyo hari amahoro nk'uko satani aragundwa nicyo gituma tuzi yuko aho uri wowe uri kubigenda neza turasize mu biganza umukuru w'igihugu turasize mu biganza abo batwara wese Mana turabasengere kugira ngo ubuzima bumurinde umugwanyi n'umushobozi umuhagaze turamusengere perezida wacu w'igihugu cy'u Burundi turamusize mu biganza Mana ni wowe kumushoboza Mana ni wowe kumugira neza reka ugendane nawe abaja n'abaza reka ugendane nawe mu gatondo no ku mugoroba turamusengere Mana turamusengere nkaguhoraho kugira ngo tuguge neza nuko babana nawe kugira ngo turanirwe kugira ngo ijambo ryawe rishishikare kuvuga mu mwidegemvyo abarwaye bakire Mana nuko bamushoboza kugira ngo ijambo ryawe ribandanye ababyeyi babyare turanirwe tuguge neza turamusengere turongeye kumusengera ibimugwanya birahari kubera Satani ariho ibimuhinga birahari kubera Satani ariho ariko bagushima Mana koresheje byose bavuze bamuhamagare nanjye nzobitaba bavuze bamutaze nanjye nzobatabara nanjye rero turamusengere turamutereye mu maboko yawe ari mu mwuga ari mu ubuzima bukaburinda Mwami agubwe neza nyaguhora ku ngoma inyuma yaho turasengere umurongozi mwiza wowe intara nyakubahwa mu matari turamusize mu biganza byawe turamusengere nawe n'umwana w'umuntu uhe Mwami kunanirwa uhe gutsindanishirizwa uhe gutabara Mwami uhe kuba Mwami turamusize imbere yaba abana guhuza n'abarundi n'abarundikazi bo b'iyi ntara ya Gitega Mana turamusengere ubuzima bumurinde abamarayika bo mu ijuru
sana ndazi kurwanya n'ibibagwanya abarongozi bacu urwanya n'ibibagwanya uhingane n'ibirahinda usanga inama zose zikorwa izikorerwa hanze y'igihugu izikorerwa mu gihugu cy'Uburundi izikorwa mu ijoro izikorerwa mu kirere n'isi y'ibihemu by'abadayimoni n'ama zose z'umwijima n'ama zose z'abadayimoni n'ama zose mbi turazifatanira imizima turazisambura imizima turazihagarika imizima turazirekurariza imizima ababahiga bahiga ababagwana bagwana abahiga Uburundi bahige abahiga ishengero bahige nami kugira ngo tuguge neza uri Imana ishoboye byose uri Imana iteye ubwoba uri umunyamasezerano mwana niwavuze ngo cyo muzosaba bizere ko mugihawe turamushimiye tujye kuturira neza tugukomera amashuri haleluya. Hagira umuntu adusomera ijambo ry'Imana tugiye gusangamo aka kanya ni ijambo rivuga ngo kwizigira ibitizigirwa niyo teme y'ijambo tugiye gusangira. Kwizigira bimeze gute? Kwizigira ibitagira kwizigira ibitizigirwa turi mu ijambo kwizigirwa ni ijambo mega riragoye ariko ndazi ko tuyitahura. Turasoma hariya mu Baroma igice cya 4 dusabe ijambo adusomere ku murongo wa 18 kuva ku 18 gushika ku 20. Kwizigirwa kwizigira ibitizigirwa niyo teme y'ijambo tugomba gusangiramo aka kanya. Turasoma mu izina rya Yesu. Ndazamaje ngo ibyasezeranywe tubironkeshwa no kwizera. Ibyasezeranywe tubironkeshwa n'iki? No kwizera. Mbega hano abantu bizeye? Haleluya. Igihe cyose udashoboye kwizera bishobora kugukundira yuko ushikira ibyasezeranywe. Erega ari ibintu byasezeranywe nubwo tutarashikira ariko nitwizera turabishikira mu izina rya Yesu. Byasezeranywe tubironkesha no kwizera. Sawa banda 18 Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigiwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi. Umva Aburahamu agira gute? Yizera yizigiye ibitokwizigiwe. Yizera yizigiye ibitokwizigiwe. Aburahamu yarizeye arizigira ibintu bitari bikwiye kwizigirwa. Banda ngo abe sekuruza w'amahanga menshi. Imana ifashe kugira ngo itabo yizera yuko azoba sokuruza w'amahanga menshi kandi mu byiyumviro by'Aburahamu byarategekoshoboka ariko barizera barema ibintu banga ntibishoboka arizera ko azoba sokuruza w'amahanga menshi. Imana ishimwe cyane. Banda gatoya nk'uko byavuzwe urubyaro rwawe niko ruzongana. nk'uko byari byaravuzwe ku rubyaro rwiwe ariko ruzongana azoba sokuruza w'amahanga menshi. Kwizigirwa kwizigira icyo kwizigirwa bandana Kandi ntiyagabanuka ku kwizera. arizera ntiyigera agabanukirwa w'abarizera ko azoba sokuruza w'amahanga menshi. Bandana Yitegereje umubiri wiwe amaze kuba akahise. haleluya. Amina. Imana ishoboza kugira ngo yizeye yuko azoba sokuruza w'amahanga menshi. Azizera kandi ageze mu zabukuru umubiri we umaze kuba akagize gute? Akahise yari yarashaje mugabo arizera yuko azoba sokuruza. Kwizigira kwizera ibitogira kwizera ibitagira ito kwizerwa ugiye mu
irakekeranywa byakaboneza naho yarageze mu zabukuru naho yarageze mu butanga bw'imyaka 100 Salomo Bibiri itubwiye ngo yari yaciye yari yaravuye ku isoko yo gusana inda nta byizigiro byariha umubiri wari warabaye akahebwe vuga ngo yize bitokwizigirwa yizigira ibitabaho yizera ko azobasokuruza b'amahanga ndi ku ijambo rivuga ngo kwizera kwizigira bitokwizigirwa. Haleluya. Nagomba nakubwire igihe cyose utakaje ibyizigiro ubuzima bwawe buzoba bucuye. Niba ugomba gushika kure, niba ugomba kubaranirwa, ongereza ibyizigiro uko waba uri kose. Yesu ashimwe cyane. Imana idufashe cyane. Kongereza iki? Kwizigira. Haleluya. Kwizigira ibintu atari byo kwizigirwa. Yizera ko azobasokuruza amahanga. Abana bakabona ntibishoboka. Muri logike, mu bwenge, mu byo wize, araba imyaka maze, araba na saa, abona ntibishoboka ko yabasokuruza b'amahanga. Ariko yizera ko hari icyo Imana yavuze, Imana yo kwizigirwa, Imana ishoboye, Imana idahinduka, Imana y'amahoro, ibihe bikabikomeza. Sinaba kubya abantu baraba ariko hari icyo Imana yavugana nawe. Ndagomba uyu munsi rero Imana ivugana nawe. Imana ishimwe cyane. Kandi ndagomba uyu munsi rero ugira isezerano uzogenderako. Kandi Imana ndabizi neza izovugana nawe. Kandi Imana izoduha ayandi masezerano. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Abantu b'igitega bakeneye ko kugira amasezerano. Hari abantu bagusezerana ibintu ntibyashika kuko n'abantu hari abantu bakwijeje ibintu ntibyaba n'Aburahamu nawe hari abantu bari baramwijeje ibintu ntibyaba yari afise abagenzi benshi yari afise imiryango mugabo Aburahamu akura ibyiyumviro ku bantu yizeye yasezeranye kandi idahindagurika. Imana ishimwe cyane. Iri jambo numva ariko rirafasha mu buryo ntazi ko wewe ririko riragufasha nk'uko wewe ukibaza mu buzima bw'umuntu. Hari igihe yizigira ibintu, urashobora kwizigira amashuri, urashobora kwizigira amafaranga, urashobora kwizigira abantu. Ibyo Imana nagomba nababarira hari ibihubano by'Imana ikavugana nawe wakubaza ngo bijya bintu birashoboka ushobore kwisigura ukamutoshora ku ngendo sigura. Ubundi kwizigira cyangwa kwizera ntibigira isigura umuntu ugendeye gusigura ntibishoboka. Haleluya. Bari kubaza Sara ati none wowe uzobyara mu myaka 100 yari kubyemera ntabwo yari kubyemera ariko kubera yari yizigiye yavuganye nawe. Haleluya. Yari yizigiye yavuganye nawe aravuga ko Imana yabituze. Haleluya. Igihe kimwe Imana yari yaratubwiye ko tuzoshika mu ntara zose tuhatambutse ibikorwa by'Imana yarabivuze. None gushika hano Gitega turi isezerano ry'Imana. Kandi hari iminsi twabayeho tutabona inzira, tutabona n'ingendo zogenda, tubitambuka, tubwira umenga ntibishoboka ariko yari yaravuze Imana ngo tuzoshika mu ntara zose. Yohana 5:8 azavuga ngo ubaraguranye ikidengeri gishika Betisiya. Kabiri. Kandi Yerusalemu hari irembo ry'intama. Hari ikidengeri mu gihe muri ucika Betisiya. Cyariko amabaraza 5. Muri Yohana yajyanye abantu benshi barwaye n'impumyi n'abacumbagira n'abanyunyutsi bari barorereye ko amazi azikuruka kabisa kuko rimwe na rimwe arahita yamanuka aja
azikurura amazi maze witangiye gutambukiramo amazi azikutse niwe yakiriye indwara yamufashe iyo ari yo yose. Gatanu, hari umuntu yari afise indwara y'ibara y'imyaka 38. umuntu yari amaze imyaka 38 arwaye. Yesu amubonye aryamyeho kandi amenye ko amaze igihe kirekire. Mubaza ati wumva ugomba gukira unarwaye amijura. Ati mugenzi, ntabwo mufise wo kunyirikira mu kidengeri inyamaza zikuta kukugira ngo ndaza udakamana gushungukiramo. Wa mbere ntabumufasha. Yesu amubwira ati va hasi ikorere ikirago cyawe ugende. Haleluya. Uno nene wa muntu arakira. Reka ndakubarire ijambo nyamukuru riri mu kwizigira n'icyo kwizigirwa. Uhereye umwanya umuntu ari hano, umuntu ari hano yizigira Imana ibindi byose abireke. Haleluya. Yizigira Imana ibindi byose abireke gute? Reka ndababwire ibintu bishika bine uyu muntu yarabaye ku kidendezi si hari impamvu nyinshi zotuma uyu muntu atokwizigira Imana cyangwa atokira. Ibintu bishika bine cyangwa bitatu. Ubwa mbere uyu muntu namwe niribaza imyaka 38 arwaye, ubundi akaguma ku kidendezi. Ni igiti cyamubujije kubivamo ngo ataha ava ku kidendezi. Mu mwaka abandi barakira ariko araraba ntashikirwe kubera yarabuze umuntu amuterura ngo mushikane aho hantu. Yesu adufashe. Muganga imyaka 38 yavuye mu rugo iwe araza ahantu bitwa ku kidendezi nk'uko umuntu yovuga ati ndaje hano urusengero nzova ngangize. Yesu adufashe cyane. Aho hari ikidendezi cy'abantu bakira bari barwaye arizigira umwaka wa mbere uwa kabiri imyaka 10 abandi bagakira wowe ntakire. Mugabo ntiyigeze yikumbura ngo abiveko. Nagomba ndakubwira naho hariho ibintu ubona bitaragenda neza kuva ku Mana yawe igihe kizongera. Haleluya. Haleluya. Yakuze yizigira ngo ibitabaye bose bizobesho. Haleluya. Ibitarashikisha bizoshikejo. Nagomba ndakubwira abagenzi barahinduka muri Imana imbere. Haleluya. Abantu barananirwa mugari Imana nayo ntiyananirwa. Imana nishimwe cyane. Reka mubwire ibintu icyambere yashoboye gukora. Ubwa mbere ntabwo yari afise umuntu amufasha. Ivyo byari ibintu bituma aciciki intege. None we wabuze umuntu agufasha ntibyoroshye gucika intege. None we wabuze umuntu agusengera ntibyoroshye gucika intege. None we wabuze umuntu akubebesha ntibyoroshye gucika intege. None we wabuze umuntu akazi kanaka ukabona ntibishoboka bari mbega ntibyoroshye gucika intege mu bintu ibyo ari byo byose. Ariko naho ubona umenga ntibishoboka ijambo ntiryari ngo kwizigirwa ibitizigirwa. Imana yo mu ijuru ukura amaso ku biboneka n'ibitaboneka. Wizeye uhoraho Imana yamuzozana inyishu. Naho ubona ntibishoboka naho ubona umenga karabaye na Sara umubiri wiwe wari warabaye ruhebwa ariko bizera ko azobasokuruza. Hano hari abantu bataye ibyizigiro. Hano hari abantu bataye ibyizigiro ariko uyu munsi Imana bari bagarukanye ibyizigiro mu izina rya Yesu. Ikigwanisho cyane cyo kwinjira mu masezerano ni ukugumana ibyizigiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ibyizigiro yuko aho utarashika uzohashika. Ibyizigiro yuko iyo utaraba uzobibona. Na Sara yarizigiye ko azobyara yaraciye mu myaka 100 ariko arabyara mu byaro kubona yizigiye ishoboye byose. Haleluya. Hari impamvu zotuma atizigira. Mugira kabiri iyo myaka 38 adakira yarabuze impamvu zotuma bivamo. Wewe ndizera ko ntagerageza uramara imyaka 38. Hari umuntu yoba arwaye hari indwara yoba amaze imyaka 38 nashaka yaramaze imyaka 11.
mukomere amashyi mwese. Haleluya. Umugabo umujya mubona bakamuterura ku ntebe. Ku ntebe yicaye adashobora guhaguruka. Ariko mubona Yesu ari umuntu utamugaza. Yicaranye na Adolphe. Ni kweli kabisa. Ndio bila kupeleka utabari. Ariko Adolphe nawe yari yatabawe kuko nawe ntabakiriyo. Ujya mutwe we bawutera inshinge. Bawutera inshinge zingana. Zitatu ku munsi. Agakoresha ibihumbi amajana abiri n'undi. Bamutera inshinge zitatu ku munsi. Akazi asa n'ugomba kugahe ubuzima bwaraheze. Atuma imiti hanze iburaya y'amamiliyoni angahe yose agatubusa. Ariko Yesu arabizirira yanzaye kuri patasa cyamukiza.
igihe umaze mubagerageza reka yamaze kubibona Yesu wababye gutya abona igihe abona aramenya ngo amaze imyaka 38 kandi aramenya yuko yihanganye nagomba naho biruko naho umenga byarabotse naho umenga ntanzira naho udafise uwanya kuvugira naho udafise uwanya wo gutabara naho abaganga bananiwe naho urubyaro rwananiwe naho abantu baguhagurukiye mw'ijuru turafise ubutuvugira muri iki gihe cy'amahoro ninde yibuka kabiro ya nini turakaze tugatanga mwijuri fisumo navogira nuherezi mukuru kandi yitwa rukundo nziko mu mutima wanje handitse izina ryanjye kuba kugira n'amazi yobasha kumenya reka nababwire abafise amazi nimuhumure oya nimuhumure rufikoze nabivuze ngo abantu bazi ko bafise amazi kandi amazi barahari uwambere umwasi wacu ni shetani umwasi wa mbere ninde ni shetani aguteza indwara ni shetani aguteza kuryana kurwana n'ibindi byinshi hariho na shetani akoresha abarozi ubiriza nimba hari amazi baguhagurukiye baripomye nimba ugifise ivyizigiro ku mwami Yesu barahombye baratakaza umwanya baragize esheke nimucizeye umwami haleluya Bibiliya yamaze ngo muri ibi byavuze ngo mw'ijuru imbere y'Imana fise umuntu agira akugira kandi yitwa nde yitwa rukundo haleluya arabandanya ngo kandi wa rukundo nzi yuko mu mutima wa rukundo handitswe izina ryande rya Yosefu ryande umutima wa rukundo handitswe n'iki izina ryande haleluya nimba hari umuntu ari hano mu mutima wa rukundo yizeye yuko izina ryiwe ryanditse mu mutima wa rukundo haleluya nimba hari umuntu ari hano azi neza izina ryiwe ko ryanditse mu mutima wa rukundo hura arasi ibibizi bihekana kenshi rukundo niyatsindwa nawe uzoba utsinzwe abantu bakora umuco niko navuga siyuka mu mutima wa rukundo handitswe n'izina rya Yosefu handitswe n'izina rya nde handitswe n'izina rya nde iryo zina ryawe ryanditswe mu mutima wa rukundo muri ibyo byavuze ngo nziyuka mu mutima wanje yanditswe n'izina ryawe kandi kukavugira nta mwasi yonesha kubera urukundo ariko aravugira wababoneshwa ariko urukundo akuvugiye nta mwasi yokunesha kubera iki ugira izina ryawe ryanditswe mu mutima wa rukundo si Yosefu haboneka rukundo Yosefu akaba inyuma ya rukundo ukurwanya rero ahangana na rukundo ari imbere yawe rukundo yeshejwe uremeye ute ariko ntabwo bakubwira nta makuru yo kuneshwa ahari ubwa mbere mwijuru yaranesheje abari bamuhagurukiye ubugira kabiri muzi ko kudeta yahereye mu ijuru none rukundo yaraneshejwe cyangwa yaranesheje intsinzi ni yande ya rukundo tuvomera abasumami Yesu haleluya batabara bipima
ku kibuga abantu bose baborera abadayimoni bahari satani ariko arasisita n'ababorenzi biwe yesu aja ku musaraba mu mwanya mutoya isizi navuga y'imana igitsina ku munota w'icenda kirigira ariko urizwa n'iki niba mu mutima wawe handitswemo izina rya rukundo mw'ijuru yaranesheje mw'isi aranesha ntibyahereye aho rukundo yarabandanije nabo gatoya amenya yuko hari abantu bapfuye bahambwa ikizimu biribwa ngo abantu kera barapfa bapfuye bakaca bashira ko abadayimoni ingabo z'abadayimoni zibugaranira hariya bisigura ngo ntibazozuka yesu aravuga ngo mw'ijuru ndatsinze naho mw'isi ndatsinze ntibiherana reka nigendere mw'ijuru abantu mw'isi mu kuzimu bibaza ngo arapfuye kumbe ntapfuye agiye kurwanya urugamba rw'ikuzimu kugira ngo araboswe n'abapfuye haleluya iyo yesu atamanuka ikuzimu ngo atsinde ntabwo twozutse ariko noneho yatwereye imfura yo kuzuka natwe tugira kabiri kuri yesu ko yazutse natwe tuzozuka ko yanesheje mw'ijuru kubera iki habaye intambara zitatu matatu kubera iki haleluya wari iki barwaniye hejuru bakarwanira hano mw'isi bakarwanira n'ikuzimu haleluya byasigura ngo hari ubutatu bw'imana zitatu imana data imana na yesu kristo hamwe na mpemu yera byasigura ngo ivyo bibanza vyose ijuru barahokivye mw'ijuru hari imana hano mw'isi yesu araje kuducungura ikuzimu haleluya byasigura ngo mw'ijuru shetani nta kibanza afise byasigura kubera iki hari imana byasigura ngo hano mw'isi nta kibanza afise kubera iki yesu yatsindiye hano hasi byasigura ngo n'ikuzimu naho shetani ariyo nta kibanza afise kuko ayo mw'ijuru umutekano abasi bawe bagiye gutsinda imbere y'amaso yawe nabivuze ngo abakurwanya bagiye gutsinda imbere yawe haleluya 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 kwizigira ibitariho kwizigira ibitabo haleluya ariko hari umuntu ariko arafashwa kweli hari umuntu ariko arafashwa haleluya haleluya imana nishime Eliya igihe yasenga agategeka imvura yaravuze kwizigiro mu buzima urabaza amakuru uhere witangurire nta munsi n'umwe imvura yari ihagarare ihagatiwe n'umuntu ariko Eliya akora ikintu abandi batarakora haleluya yizigiye imana aravuga ati ndabizi iyikorana nanjye iyagize umukozi wayo iyagize uwo kwizigirwa naho biri uko iyi mvura agiye kuyihagarika kandi ndabizi neza icyo mvuga imana gisohoza niba mu mutima wawe harimo Kristo Yesu ibyo ugiye gusaba bigiye kubaho haleluya arategeka kugira ngo hagarara irahagarara arasubira aravuga ngo uragwa nabo bana babwira nasoma ijambo ry'imana ryiza ritubwira ngo tutumana duto kubera imana yaturemye mu ishusho yayo yakwikiruha ijambo ryo gutegeka mwibuke isi yaremye n'ijambo haleluya natwe turi ubushobozi bw'icyo dukeneye cyose tutangire tubitegeke icyo tugomba kizobwira gute kizoba imana nishimye haleluya haleluya umwana tugiye kurangiza mu kanya gato ariko nuko Eliya yizigiye imana amaze kwize agahagarika imvura igahagarara
icyo ndiko ndavuga na wewe niho muri Mana mufashe cyane Mana tugire neza cyane ndibuka umunsi umwe Yosuwa bari ku rugamba abona burije aravuga ngo ibintu bishoboka aba basi ntiturabibona byagutosha aravuga ngo zuba mbanza bihora abasi bacu nakubwiye mu maso wawe nagize sheke mu buzima haleluya abafise abasi n'umuremwe tugiye gusenga isengesho ryo kuburiza abasi banyu haleluya Yesu aravuga ngo naho mu bushobozi bw'Imana ndavuze izuba hagarara Imana ikirazuba ikihagarika izuba nagomba kubarire nawe hari ibintu byari biguhanamiye tugiye kubihagarika mu izina ubushobozi bw'ijambo ryawe kwizigira ibitagira bitizigirwa kwizigira ibitizigirwa kwizigira ijambo ry'Imana uyandi majambo dufise Imana ibintu menga ntibishoboka menga ntibibaho iyo wize gisi ikibazo cy'abantu batizigirwa ariko nasoma ijambo ry'Imana hariya mu Yobu riranezeza ngo haracyari ibyizigiro haracyari ibyizigiro ibihe byose umuntu atakaza ibyizigiro niko kunanirwa niko gutsindwa abiyahura kubera batakaza ibyizigiro bakabona Imana ntikirakunda Imana ntibumva bagatakaza ibyizigiro abantu mu kwishingira batakaza ibyizigiro abantu mu kujya mu bapfumu batakaza ibyizigiro bakabona umenga bamuganga ntibashoboye bakabona umenga Imana ntibishoboye bakajya mu bapfumu kubera batakaza ibyizigiro ariko nagomba nakubwire shishikara ukomeze ibyizigiro kuko ibyo byizigiro harimo ubutabazi harimo kunesha harimo Imana Yobu yarizigiye uhoraho abona Imana Aburahamu yizigira Imana ibimuharura atapfa kugoboka Yosuwa yizigira Imana ahagarika izuba haleluya ntamanya munini tugomba turangize dusenge umwanya usigaye w'imbere gato nubwo tugomba gufata umwanya wo gusengera abantu mu buryo bukomeye hanyuma batabantu babona Imana abizigiye uhoraho murari barizigiye abantu barizigiye umuryango barizigiye amashuri barizigiye famiye barizigiye inshuti barizigiye abantu benshi uvamo barizigiye ariko sanze uyu mugoroba sanze ibisaha wakwizigira n'umwe gusa ni Yesu Kristo haleluya wakwizigira n'umwami w'abami haleluya haleluya ndiko ndasengera ijoro Imana yambwiye ngo mbwire abantu bose batari ibyizigiro basubirane ibyizigiro kuko Imana ije gukorera n'ibyo byizigiro ariko Imana yoje ariko hari umuntu ari hano batamuriza haleluya mvuze ngo Imana yambaye ngo ndabagire gute abantu mwatari ibyizigiro mwatari gutakaza ibyizigiro niko kuneshwa kwawe gutakaza ibyizigiro niko kuja mu muriro kwawe gutakaza ibyizigiro niko guhombo kwawe ariko Imana yambariye ngo mbwire abantu basubire binanatere inzigire Imana igiye kubana n'abizigiriye Imana igiye kubana n'abizigiriye haleluya navuze ngo ndababwire ko byose bigira gute byose bimeze gute basi nasanze hari ibishoboka n'ibidashoboka jewe nibyo icyambere ibidashoboka n'abantu batizigiye n'abantu batizigiye kandi utizeye ntibishoboka jewe nabwiye abantu ku ijambo yari muri repantance ngo umukobwa atarakuze imyaka 99 akiri ku 99 yari yafunze umushingiye ko na Sara yarakwikiye jewe nene umuntu azobwira ngo ubu yaraciye cyangwa ngo ntakibyara niba yaraciye na Sara yari yaraciye
rero hano hari abantu babuze ubutaha babuze ubutaha iyo umuntu ariko hano ngo nta mutasi wo kudandaza simbona ko akamutaha afise ahubwo ababuze ikibazo cyo kumuziki kwizera bafite ikibazo cyo kwizera gusa iyo atari kwizera nta hantu tuba turi hano ariko kwizera niko kukwicaritse hano ikibazo cyo kutabyara Imana yatubwiye ngo niba ufite ikibazo cyo kutabyara niba ufite ikibazo cy'intama iyo ari yose Imana yatubwiye ngo tutubyara utubyara kwizera birabariye ngo Aburahamu ntiyigeze atungumukirwa yagumanije uko yahawe yizera icyo Imana yavuze ingorane abantu bagomba batungumukirwa nizobora kugabanukirwa abari hano benshi baragabanukiwe usanga senga unavuga ngo ndago usanga senga avuga ngo karabaye usanga senga avuga ngo Imana yaranze nginangijeyo ariko twumvise ngo mu mutima hari ukuntu handitsweho izina ryawe Mwizeni yote kimata, patani yusa. Abari nafashe
kubona mu buzima bwawe. Hano hari abantu Yesu agiye gukiza. Wewe uno munsi kurera ku munsi w'ejo. Hari abantu Yesu agiye gukiza. Yesu adufashe cyane. Yesu agiye kubakiza, ndabizi neza cyane. Yesu agiye kubakiza. Haleluya. Hari abantu Imana igomba gukiza kuri mugoroba. Umwana tugiye gufata umwanya dusenge. Ndazi ko Imana izakora ibitangaza n'ibimenyetso. Umwami Yesu ashimwe. Haleluya. Tugomba tubanze dusenge, hama dufate umwanya tugejeje gusenga, turirimbire Imana, tutazira Imana, nk'uko bwiza bw'Imana nawe bavuta y'Imana. Murabona ibitangaza Imana ikora. Mbega uragomba kuduza ukwizera. Haleluya. Hari umuntu yari yatakaje ukwizera ngo tubanze tumusabe imbabazi. Yari atakaje ukwizera ajya mu bapfumu, atakaje ukwizera ajya gusambana, atakaje ukwizera ajya mu nzoga, atakaje ukwizera abaho Imana atagira ikibanza cya mbere, abaho Imana umenga yaramuheze yitoga yiganira, aratakaje ukwizera, atakaje ukwizera. Uwo tugiye kumusengera, ariko kandi ushobora kuvuga ngo ushobora kuba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, kuba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, kuba utarakizwa, kuba utarahinduka, uracyakora ibyaha, uracyabesha, uracyakora ibyaha nabo murabizi, mugomba ko Yesu hari icyo akora. Umuntu wese utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza agomba kwimana umutabara akamubwira neza, kugira ngo uduze ukwizera ubanza guha Imana Yesu Kristo muri wowe ukamuha ikibanza. Haleluya. Ashoboye gukiza arakiza, gutabara aratabara, mugabo ubanza umuha ikibanza yicare muri wowe. Niba ataraha ikibanza umwami Yesu kugira ngo n'aka kanya hama tumusengere tumusabire imbabazi, banza uhagarare ku maguru yawe. Nawe wirabye urabona ko by'ukuri uri umunyabyaha, hanyuma ugomba ko Imana ikorana nawe uri umunyabyaha. Fata umuntu wese abanze yuname yirabe mu mutima wiwe. Umuntu wese ari hano abanze yuname yirabe. Yesu umwami n'umukiza. Mbere urazi ko ibyaha byuzuye muri wowe. Turabatizwa n'ubwa kabiri ngo batizwe mu mazi menshi. Nagomba nagusabe wewe wumva Imana wowe usaba hagarara ku yawe. Umwanya tugiye gutazira hanyuma dusenge, ariko wewe wumva hari icyo usaba ku Mana ngo wakire Yesu umwami n'umukiza, kandi wumva urushe, unaniwe, uruhiye mu byaha, uruhiye mu magerageza atandukanye, banza uhagarare ku maguru yawe tugusabire imbabazi. Kuko nta kintu na kimwe ukure ku Mana utabanje kwezwa, ubanze uhariwe Imana. Ndavuze ngo umuntu yoba ataravuka ubwa kabiri, yoba atarihana ibyaha, hagarara ku maguru yawe tugusabire imbabazi. Niba ugomba igitangaza, banza uhe kaze Yesu muri wewe, banza wakire Yesu. Sinteba, nta nubwo mfata umwanya wo guteba gatoya, sifata umwanya wo guteba, nta n'umwanya mfata wo kwakira wo guteba rwose. Umwanya kumbure tuwufise ejo wo gufata umwanya w'ijambo, ariko uyu mwanya dufise umwanya wo gusenga. Ariko Imana ishobora kukubabarira muri wowe ugifise ibyaha. Twebwe twese hamwe tuba tugororotse hano ngo bari umunsi mukuru ukomeye ku Mana. Imana yoba ari igitangaza gikomeye. Niko ndavuga ngo umuntu azi ko yumva mu mutima we. Dukomere amashyi kuri mwene data y'Imana. Nasoma ijambo ry'Imana ryavuze ngo Yesu araje acaramumenya. Erega nawe utagomba kumenya we yakumenye. Imana ishimwe ko uyu muntu yimenye kandi yitaho. Imana igombogisha. Ndabona n'ubundi yimenye. Imana igombogisha cyane. Ndabona n'ubundi yimenye. Umuntu wese yimenye. Ntabwo biteye isoni gupfukama imbere y'Imana. Kamuka intambuko yawe uze hano ufukame imbere yawe, tukurambike kuri gatatu tugusabire imbabazi kugira ngo ubanze uharigwe. Niko ndavuga umuntu agomba kuvuka ubwa kabiri, umuntu agomba kwihana, umuntu agomba guhinduka, umuntu agomba kugiranira amasezerano n'Imana, umuntu atari bwakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana igomba gutabara muri uyu mwanya. Fukama murabe imbere hariya, hari imbere, fukama ukongera murabe imbere, fukama tugiye kubasabira Imana imbabazi. Imana ni nyakigongwe, Imana ni nyabuntu, Imana iragororoka, Imana iratangaje, Imana igufise n'umugambi ukomeye. Nta kindi kintu Imana igomba atari imbabazi z'Imana, nta kindi Imana igomba atari uko umuntu yovuka ubwa kabiri, nta kindi bintu Imana igomba. Murengane hano imbere gato, mufukame, nta kibanza kirahari.
muze munsi y'umusaraba munyongaze umwami Imana aho Yesu ari muri imbere bakoze b'Imana mugerageze zunguruka mwegereye muzunguruke abantu tubasabira imbabazi kugira ngo babezwe mu buryo budasanzwe bahariwe n'Imana batungane n'Imana Imana iragirira imbabazi mu rundi rugero rukomeye cyane Yesu aragire neza ariko hano abantu b'Imana mwitwa kumira abashumani Yesu
sinagutinya yaduha umuriro n'izina rya Yesu antwonuta ututi uzimu utwara tuba nazira mati ayazimura n'ubwiza Yesu
umuriro